Governu tenke iha planu hodi kria komisaun kontrola veteranus falsu iha rai-laran. Tanba realidade ne'ebé akontese, veteranus falsu kontinua aumenta ba beibeik. Preokupasaun ne'e hato'o husi veteranus Agostinho Somocho ba STL kuarta ne'e iha nia knaar fatin Parlamentu Nasionál. Nia dehan veteranus falsu la'ós foin mak akontese. Tanba ne'e responsavel ba rejiaun sira tenke identifika katak ida-ne'e akontese iha primeira verifikasaun dadus ne'ebé hala'o iha tinan 2005. Bom, ida-ne'e uluk kedas. Uluk kedas se ami ne'ebé responsavel ba rejiaun sira, hanesan rejiaun 1, rejiaun 2, rejiaun 3, rejiaun 4, rejiaun 4 mak ha'u ne'e. Ne'e akontese kedas iha primeiras verifikasoens. Verifikasoens ne'ebé halo iha 2005, 6, ita karik ha'u la lembra ona, mas iha momentu ne'e ha'u sei iha Portugal. Falsifikasaun dokumentus ne'e, ba ha'u, ha'u sempre hateten katak ne'e iha oin-rua. Falsifikasaun dokumentus ne'e na'in duni mak halo. Ida be ha'u nu'udar veteranu ne'e mak halo. Ida fali, hanesan be, hanesan koletivu. Ne'e instituisaun maka bele. Hanesan ema sira, funsionáriu sira ka reprezentante sira be veteranus nian iha komisaun omenajen ne'e bele ajuda mós hanesan veteranus balu ke la merese pensaun ka la merese medalla, mas se merese tiha ona, quer dizer que iha oin-rua. Ida ha'u duni maka falsifika, ha'u veteranu ne'e maka falsifika. Ida iha be funsionáriu sira be iha komisaun omenajen ne'e maka ajuda hanesan be veteranu sira-ne'e, kombatente sira-ne'e falsifika. Atuál deputadu Fretilin ne'e mós afirma liután katak tenke haree didi'ak tanba sá mak ema barak ne'ebé la'ós veteranus sai veteranus. Dala ruma rede iha laran ou iha organizasaun ne'e nia laran hodi fasilita sira sai veteranus. Iha fatin hanesan veteranus Cornélio Gama L7 mós dehan, osan ne'e lori ruin ho raan mak sosa, tanba ne'e sé mak falsifika dokumentus hodi sai veteranus, nia sei sente iha loron ikus. Komu uluk komandante, 75 to'o 99, ha'u hakotu funu. Mas veteranus, kuandu falsu, às vezes diretamente ba sira simu. Podia veteranus sira ne'ebé uluk ami mak organiza, ami mak haree, ami mak sira ne'e komandante tenke husi, tenke ami asina ami-nia naran. Mas kuandu ami la asina ami-nia naran, ne'e maka ne'e falsu duni. Por ezemplu, ha'u haree ami-nia soldadu ne'e, ida-ne'e uluk ami, Pascal sini ini, ha'u duni mak uluk organiza para atu servisu hamutuk atu ba liberta nasaun. Ida-ne'e tenke. Mas agora ida-idak kuandu sira simu, por ezemplu, ha'u simu ida, kuandu asina, ke eskola de tinan ne'ebé veteranu, i depois ne'e tenke responsavel, ida-ne'e uluk simu nian, kaixa ida-ne'e simu tenke asina tiha, administradór de postu tenke asina tiha mak haree. Depois haree dehan tebes ka lae. Agora iha ne'e sira asina, kaixa asina, xefe das kaixas asina tiha, ha'u bele asina. Para kuandu ba tribunál, dehan sira-ne'e, uluk ha'u tau ema, nia mak hanesan komu xefe, nia mak responsavel, mas nia asina tiha, nia koñese ha'u. Haruka ida, hanesan responsavel másimu para atu hala'o ita-nia knaar ba saida, veteranus nian, kaixa kalentina, se uluk Falintil. Mas ida ne'ebé maka ha'u mai asina diretamente, só la asina. Tanba ha'u asina ne'e, ida ne'ebé responsavel asina, para atu tribunál kala nia ateste ne'e. Ha'u koñese uluk pertama servisu. Ne'ebé ita labele saida, ya, estraga ba saida, Estadu nia osan. Nia osan ne'e, ita dehan, oke, ne'e falsu, ne'e Estadu osan ne'e ruin no raan. Kulit ne'e ita labele nega. Tanba buat ne'e ita nega, mak ita foti dan, às vezes ita mate orang seperti. Às vezes, ya, balu dehan ha'u veteranu, simu tiha osan. Tanba simu osan, uluk veteranu falsu, simu osan, balu simu osan iha banku ne'e, tuur, tuur mate de'it, balu to'o uma mate, to'o mate, tanba osan ne'e ruin no raan nian. Ita labele dehan, ita dehan, ha'u simu. Saya pernah servisu di'ak liu, la balu ke o ba fó nia an ba mate. Madalena Horta, Guilhermina Franco, STL News.